The players, some coaches Kumasi Asante Kotoko. After say Omoko South Africa, Eco participate here. Our Toyota Cup number Omo Ewini Trophy no. Team no Abelande from South Africa. Abedu Omai Ghana. Kotoka International Airport. Na say Yaba Ebe welcome Omo. And so how should dia? Na say Euphoria no. And so great year pa. Na say Albert Amwa. And yes, Toyota Cup winners 2025 wamo ababelandi anese aye energy kese pa enso so etimi ede ama wamo Kumasi Asante Kotoko no. Yes, into Kwame Poku enso so eni Toyota Cup 2025. Yes, indeed. Wamo ena eba no Kotoko eno no 2025 Toyota Cup winners South Africa. Na say aye omo ehye Kaizer Chiefs. Na say akwakoye ni sem kese pa. Enso so etumi ede aye ama omo enso so ewo Kotoka International Airport. Yes, inti team no enso so alande anya sem beto akra Fabros baby obefe bia na say Fabros enso so eni na say energy sem kese pa enso so etumi ede ama omo 2025 aye Toyota aye Cup trophies winners enso so etumi abelande ewo Kotoka International Airport na say yehwe say yede bibia enso so ebetumi ede abrew ewo bibia na say wo bia enti eno no yes aye energy sem kese pa ede emamo na ema remfi say womo ene the winners of aye Ghana ya can say womo ene the winners of aye Ghana MTN FA Cup etwemu no enti Kotoko ebe pepe na afi Africa no womo so etumi akwakosi Ghana name na afi so no womo etumi a participate enso so ewo Africa the continent ye de enkomo enso so ye de emamo team ne ayade yombo mabaso omo ayade papa omo ayade in fact omo ayade pa na say enya sengeto Fabros okoma apem ebeba. Kotoko enono na say the team na alande 2025 Toyota Cup trophy winners enso so eni omo alande ewo Kotoka International Airport na akwakoya ni jesem kese pa enso so enono camera ni yes ono ena endra ejuma ni na oye penalties wache ye ene di ade no na say waya ade pa yembo camera enso so abaso oye bema pa ohwe camera oye bema pa na say ye di enkomo enso so ye di emamu nida kunie na ye bekɔ ne ho na emrebemu a ye ne nida ko enso so ebedi eye enkomo waka eye contingent no ho a omo so akwa kopie mu South Africa ene na point so a na enya segeto akra